Se può sapere che c'hai in quella testa vuota te? Qua fare? Sta zitta! Mannaggia! Tu pensa a portare i soldi a casa da una mano a ste incapace di tu madre? Aprite le finestre al nuovo sole È primavera È primavera Se può sapere perché questo al primo giorno vi è più di me? Quello è uomo, no? Alla fine dei conti te hai una brava donna di casa Perché mi hai levato le mani? Lui è poi meno sempre Se non si abitua Una Ma forte Hai visto gli americani quanto sono belli? C'hanno tutti i denti Ma tanti Più di noi, mi sa Tutti dovete schiattare Perché mi piace sposare un signore E non pezzente come voi Ammiserabili Se penso che quando te ne andranno Sarà più una donna da entrare a sta casa Me ne vento ogni mattina da trent'anni Mi sono distratto un attimo e quello te sei rubata Che mi hanno imparato a scuola? Ammo fatto i felici E' un po' Io ti mando a scuola per studiare tutto, pure gli uccelli Quali sono i finicotteri? L'uomo te lo devi scegliere bene, eh? Giulio è quello giusto? Ma non lo so, dimmo te Tu sei scelto bene Che c'hai da guardare? Non ci devono più lavorare E chi ti ha detto? Te lo dico io Tu sei mia Sono un po' dei mesi che mi rubo qualche sordo dai lavoretti miei Non ho capito come rubi Sono i sordi tua Ci sta la posta E' per voi Pensa ai figli Pensa a Marcella E' proprio a lei che penso Si muove la città Ma dov'è il bello? Ma che sai? Ma perché ti fai trattare così? Ma che pur dico M'ho mai capito io Te però sei il tempo Ma dove sei Anna? Pure te Anna E' la notte dei miracoli Fai attenzione